hangin ah, Topa in ah amah pia phei dingin ah, eite i nuntakna hu teng kawm mah in ah, amah i phatkhawm nuam hiam in mate, i sia cin ah dingto in ah, ei thangah bangbang ahi zong mate, Topa phat ding kizawn hang ei leh. Zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh sia, lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin, Topa ka lungdam hi. Zankhua mial sung, zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh sia, lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin, Topa ka lungdam hi. Lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Lungzinna le, lungzinna le na le sanna, lungmei bang hong tuam zel a, ka lungdam un, ka cidam un, sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin, khitui ka nu zel hang. Na gelnate a sia hong ngei kei, lungdam na ding hi ve hi. Lungzinna le, lungzinna le na le sanna, lungmei bang hong tuam zel a, ka lungdam un, ka cidam un, sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin, khitui ka nu zel hang. Na gelnate a sia hong ngei kei, lungdam na ding hi ve hi. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Lungdam ngei, ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Zankhua mial sung khatvei lai, zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawh sia, lametna thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin, Topa ka lungdam hi. Lungdam ung ei, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Lungdam Topa, nuam zel a. Ka lungdam un, ka cidam un, sim zaw lo tam zaw e. Ka tuat thute tel zo lo in, khitui ka nul zel a. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Lungzinna le, lungzinna le na le sana, lumei bang hong tuam zel hang. Ka lungdam un, ka cidam un, sim zaw lo tam zaw e. Ka tuat thute tel zo lo in, khitui ka nul zel hang. Na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Na geelnate, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Lungdam Topa. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Lungdam ei Topa. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Nong hehpih ma, lungdam ei. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa lungdam uh. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Lungdam ung ei Topa. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa ka lungdam. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih ma. Lungdam lua Topa. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Lungdam ko biakpiakna nong pia uh Topa. Lungdam ko biakpiakna nang kong pia, Topa. Ka nuntakna na khut sung kong ap hi. Ka lungsim ka thahatnate nang a ding ka nungta ding Topa, na deih bang kei hong zang in. Ka nuntakna, ka nuntakna na khut sung kong ap hi. Ka lungsim ka thahatnate nang a ding ka nungta ding Topa, nang deih bang hong zang in. Hausak theipi nang ken nei kei. A gammangsa kei nong mu kik hi. Pha nong musak hi. Na khut le, na khut le na khe hong hisak hi. Na mu bang kei hong mu theisak hi. Na deihte hong deih theisak hi. Na itte hong it theisak o. Na itte hong it theisak hi. Kong it hi Jesu nang kong deih hi. Kei tungah nong lungkia ngei kei hi. Nang loin kei bangmah hi kei. Nang hang bekin kei nungta ing ka nuntakna. Ka nuntakna na khut sung kong ap hi. Ka lungsim ka thahatnate nang a ding ka nungta ding Topa. Nang deih bang kei hong zang hi. Ka neihsa khempeuh, ka neihsa khempeuh nang hong piaksa hi. Kisak theihpi nang ken nei kei. A gammangsa kei nong mu kik hi. Khua nong musak hi. Na khut le na khe, na khut le na khe hong hisak hi. Na mu bang kei hong mu theisak hi. Nang lote hong deih theisak hi. Na itte, na itte hong it theisak hi. Kong it hi Jesu nang kong deih hi. Kei tungah nong lungkia ngei kei hi. in kei bangmah hi kei. Nang hang bekin kei nungta ing. Na khut le, na khut le na khe hong hisak in. Na muh bang kei hong mu theisak in. Amen. Na deihte hong deih theisak in. Na itte hong it theisak o. Na itte hong it theisak in. Hong it ung Jesu. Hong it in Jesu, nang kong deih hi. Kei tungah nong lungkia ngei kei hi. Nang loin kei bangmah hi kei. Nang hang bekin kei nungta ing. Nang loin, nang loin kei bangmah hi kei. Nang hang bekin kei nungta ing. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, nang hang bek a nungta hi ung ei Topa. Tuni in na tate mun tuam gam tuam om mah leng Topa, ka gel ka sawmnate uh Topa, a hun a cin ciangin tuni in hih bangin hong kaihkhop man na tungah lungdam thu hong ko masa ung. A diakin Topa, tuni in hih ah Siamah Lian nute lawmta hi zongin ah, Siamah Lian nute lawmta, nangmah in ah gamlapi panin ah hong pai a kipanin ah, aw, nopkhak nawngkai buainate om het lo in ah cidam takin ah, aw, hih ah ZCC pawlpi ah, aw, nong puak manin na tungah lungdam thu ka hong ko uh hi. Amen. A beisa hun ah ka hun zat khempeuh zong nuamtakin nong zawhpih banah, tuni in ah Topa nangmah biakpiakna sungah hih ciang nong tonpih manin lungdam ung. Den ciangin ah ka zak ding uh thu le la ahi zongin ah, naupangte a ding kitangsam ahi zongin ah, a neu a lian a dingin ah ka zak ding uh thu le late nangmah in ah hong gen ding Siamah nu tungtawnin ah nangmah in ah, aw, a muk a kamte hong zatsak ngiat ta in. Ko a zate in zong a ciamteh in ah nuntakpih in ah, aw, Topa nangmah tawh kinai zaw semsem bek tham lo, leitung lam ahi zongin ah, aw, kalsuan dan a siam zaw semsem hong sak ngiat ta in. Lungdam thu ko in ka nuntakna ka pumpi uh ka hun ka vai kiam hong kiam ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam a ngei, tuni biakinn dim phial takin ah hong kaikhawm Topa min phat hang. Inah Sunday school teng tawh deihtakin i tute a dim hi mai veng aw guai. Phialphial ah inah Topa hoihna pulak hang ei. Amen. Inah cidam ludam takin ah nipi ni hong kaituah ama biakpiakna ah tatsat lo a Pasian bia kha thei a cidamna hong pia Topa inah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Inah guai tuni inah siamahte nih amau khual gamlapi pan Philip pan hong pai hi inah a nih un ah hong dingto phawphawt henla khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei. Hua lam mipi lam hong ngahsak vo. Siamah Liannu maw, Siamah Liannu le Didi maw. Didi inah amah Didi pen Siamah Liannu i Sunday school naupang hi ngiat ei. Inah hih teng hong pai kawm, Didi in zong huh kawm, tua khit takteh Siamah Liannu inah training a piakpiak laitak hi. Amen. Inah lungdam hang ei, tuni eite tawh hun nuam nuam takin ngah thei inah zan ni zong nasia takin ah zanhal pan hi lai ve, a siamahte a kipan a banban a siamah nun hong vikpih ngekngek hi. Guai, lungdamna khutbetna pia ziahziah lai dih ni. Lungdam mahmah hang ei ci-in ah a masa-in ah Topa min phat masa hang ei. Amen. Ina tu-inah pawlpi lam pan ahi zonginah thuzaksakna hun a hong hi ni inah, thuzaksakna hun i hon nadinginah i vekpi inah khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Halleluiah. Lungdam mahmah hang tuni, ya, lawmte gen mah banginah bawlung puai en nuam zong tampi om maw. Ahi hangin hih ei honpi khat mah Pasian nong kaikhawm veve ahih maninah Topa tungah nakpi takin lungdam hang. Tua cianginah hiah kong zaksak ding a mai nipi hiah biakinn a zazuk ding tawm khat om inah maw. Ahi thei teng a kiva zaw deuh teng hong i om khak leh hong kipia khe leute cih zong mate hong zawn nuam ing inah, a vekin hi kei inah ua a sang zaw deuh hi a biakinn a om pa i a bat loh teng maw. Tua teng en zuk ding dan hi inah tua a kipia khe zo teng hon khat pai thei leng cih tua hong zawn masa nuam ing. Tua ciang hiah Siamah Lian nute zong mate denah i gensa mah banginah a hun kigak tampi om mah ta se leh ni li ni pek pan a hong pai mate tu sung hun ni tampi hong pia nakpi takin lungdam hang. Topa in thupha hong piaksak hen la mate a tupa sawmna ama kalsuanna khempeuh ah cidam khansauna lawhcinna Topa in hong piaksak ngiat ta hen cih i thungetsakna phawk tek ni cih le tua ciang hiah siapa hong pai to hen la letsong piaksak dingin a maw. Tua cianginah laiyip khat Siamah Lian nu pia nuam ahih maninah siapa in hong piaksak hen la Siamah Lian nu in hong sansak le cih khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Nakpi takin lungdam hang ei mate. Tun tua ciang amau zong hiah Didi mate tawh a nina zing ciang cidam le ciah kik ding ahih ciang maw. A ciah kikna uh ah lampi ah cidam takin a inn lum a lo lum tunginah Pasian in a makaih nading mate a tuan nading vanlengte mahmah zong Topan thupha hong piaksak a mah cidam taka a tun theih nadinginah thungetna phawk kim ciat ni cih zong tua hong zasak ing ei, lungdam ei le. Lungdam hang ei, tu-inah i lawm mahmah Sunday School lam pan lasakna i zonginah Pasian kammal cihna i zonginah amau kigin bangbang maw. Nasia takinah guai khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei, Sunday School team pawl. Yo, Messiah guai, na sia thei luai mataw. Ina ni nih sungah tampi tak hong pattahsak le hong hilhsak siamahte khutbetna tawh la lungdamna lak ziahziah lai dih ni ei, khatvei lai. Lungdam mahmah, lungdam mahmah hang ei. Ina Topa naupangte zong hong khansuah toto ngiat ahih manah lungdam mahmah hang, Topa hoihna zong phat ngiat hang cinah kiphawksak phapha hang ei. Ina tu inah sumpi donna lamah pai hi ninah sumpi hong donsak dinginah Pa Piang le Pa Kim inah sumpi donna hong neihsak henla, sumpi hong apsak ding Pa Tuang, upapipa a cial hi ninah, sumpi don sunginah la hong saksak ding huaitaite lawmta hi dinga, tua khit cianah zomsuak ding hanga, a uam thu hong ngetsak, a uam thu, a uam la sungah la hong saksak ding sawlu a thak sitset Nu Man Khan hi dinga, tua khit tak cianah a uam thungetna hong neihsak dinah Nu Lun San. Tua teng kizom inah khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei. Naute la sak mai na mate, themkhat Sunday school lam paninah lungdam ko ding zong hinah, tua bek tham lo inah tuni pen mate Sunday school te kong gensa mah banginah Sunday school te sumpi ngah zah pen mission fund ah mate, i mission fund ah pai dinginah tuni sum zingsang Sunday school te hunah ko sumpi donginah ka ngah vekpi uh pen 73 maw, dena 20 hong kip veve ahih maninah dente ken pango kiangah na pia kik ning la, tuni sumpi mission funding pen 73 hi ding hi. Ina nu le paten mate nong hanciampih manun lungdam mahmah hi ung ci teng pan hong zasak nuam ing. Sumpi apna nei ni ei maw leh. Topa lungdam ung, ka nuntaknate uh hong cingkem in Topa thupha nong pia a, nangmah in Topa hih a pawlpi Topa ciamtakin nong kikhopsakna ka pumpi, ka pumpi bek uh hi loin Topa nangmah in nong piaksa hih sum le paite zong nangmah in ka kiphal zah ciat uh ahi zongin koma kipiakkhiat zawh zah ciat kong kipiaknate uh ah Topa thupha hong piaksak ta in. Topa nangmah in ka sep ka bawlnate uh ah zong Topa lawhcin daupaina hong pia lai inla, mailam ah zong Topa sepzawhna mavan daupaina hong pia lai ta in. A pia mimal kim zong Topa thupha hong pia inla Topa mailam ah a piak zawh semsem nading le tampi a piak zawh semsem nadingin a thupha hong piaksak lai ta in. Topa tua bek tham loin Topa hih sum le paite zong nangmah in a kizatna a kizeknate ah Topa a muibun sum le paite ahi ngiat dingin ah nangmah in thupha hong piaksak in ci-in hih sum le paite nangma khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Kei zong la sa ngei lo, zai sak ding kal ngak lah lua ding seisai kha. Ya, tu kha pen i banga le ka birthday kha hi na mate. Tua ka birthday ciang la khat sa zel in ah, tu a pen Topa sungah cih mate. Kei bel lasak siam lo in ah thu gen leng ut zaw e maw, hiang birthday ciang special ding ci dan khat a e la khat sa nuam pong e maw. Hai. Teti zong ka pang lohna sawt lua e maw, tetak a pen teti zong pang nuam zel na. Ka tanu sungsung bang hi leh, kum khat bang val maw, tun a awm natnate zong in ah, a awm zate zong nei lo a mate, Pasian cidamna ung piaksak in ah, tuate zong teti khan ding ci e maw, a hiang a, ka din ding haksa sa ngiat e, ka din ding haksa sa lua in ah, tua khat vei sunsun ding khawm ding, gen khawm ding ci in ah, la zong sa ding ci a kiging pian e maw, tua ciang a, siapa na huam thungetna la hong sa uh cih ciang kiging nawn lo leuleu e. Leibuaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawng. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Leibuaina tuihual bangin lehlam lehlam hong nawng. Don ding nei lo naungek bangin ka om. Haksa bangteng ka tuah lai-in, lungkham ka om lai-in, ka Topa in kei hong mu a, ama deihna a hong tung ahi zaw. Topa sungah ka nuam ding hi. Huang sungah gamta a mangthang zaw, Topa a kipak ning. Bangteng ka tungah hong tung zong, lungkia in om nawn kei ni. Aman bangkim a hong thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo om lo. ama thei lo om lo. Aman bangkim a hong thei a, ka tuah khempeuh ama thei lo. A uam thu ngen hi maw leh. Halleluiah, vangliatna minthanna tawh kidim a nungta kote biak Topa ka Pasian aw. Pa aw, lungdam ung ei Topa, kal khat sung tawntung Topa aw. Sepna bawlnate ahi ta leh, inn ngakte, inn ngaknate ahi ta leh, Topa aw, ka bangkimah Topa aw, nangman nong ompihnate hanginah kal khat sung gualzawhnate nong pia tuni-inah na Nipi ni zingsang siangtho hun manphate Topa na biakbuk sungah mihing hizah bang nong kaikhawm maninah Pa aw, na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Tuni-inah hong pai zo lo na tate zong ka phawk ngiat uh hi. Mailam hunah Topa amaute inah Topa aw, aw Topa a buainate uh theihpih lo ka hih maninah Topa, maikal cianginah Topa na biakbuk sungah zotnopna lungsim lungtangte hong neih theih ngiat nang na zong hih lai mun paninah na mai unah thu kong ngen ngiat hi. Tua bek tham lo inah Topa aw, hih ZCC na mawi pawlpi sungah Topa, kum 15 sung bang Topa buaina haksatnate om het lo inah Topa aw, nong tonpihnate hanginah Pa aw, na tungah lungdam thu kong ko hi. Hih kum 15 sungah Topa aw, Topa nangmah inah Topa pawlpi sungah Topa aw, nangmah inah Topa a cian lai kumte zong Topa, mimal ka kibehlapna uh leh Topa aw, nangmah thu sungah Topa ka zungsuk hakna semsemte uh leh Topa, nangmah tawh ka tonkhop semsemnate leh nangmah tawh Topa aw, ka kiholim khop semsemna Topa aw, pawlpi mimal khat kimciat leh kum 15 leh a mailam un a cian laite hong hisak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa aw, tuni-inah Topa aw, na tate Topa aw, nasem a om na ta mimal khat kimciat zong Topa tuni ciang dong sepna bawlnate Topa nangman thuphate nong pia a, minte Topa aw, zaliante zong nong koihsak manin zong Pa na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Tua bek tham lo inah Topa tuni-inah Topa aw, tukha sunga birthday nei na tate mimal khat kimciat zong nangman thupha hong piaksak ngiat inla, amaute suah ni suah khate Topa aw, nuamtakinah Topa a dawn mah banginah mailam unah zong Topa cidam ludam takinah kumte a dawnto zel ngiat dinginah zong Topa thupha hong piaksak ngiat inla, deninah Topa na tanu inah Topa aw, a sakkhiat na tanu inah Topa nangman nong thei khin zo hi. A mangbat hun cianginah Topa nangmah kiangah kikohnate Topa nangman na dawng na za inah Topa a tanu adinginah sungsung adinginah sinkhamnate Topa nangman na thei khin zo hi. Awm sung natnate zong Topa aw, damnate na piaknate hanginah zong Pa na tungah lungdam thu hong ko ngiat ung e. Mailam unah Topa dam siangthonate hong piaksak inla, Topa a kum tawh kituakinah Topa pau theihna awte le a dangte zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa tuni-inah Topa aw, na tate Topa aw, hih ci banginah Topa hun hoih hun manpha hun kilawmte nong ngahsaknate lungdam ung ei Topa. Hihte khempeuh Topa nangman nong hehpihna hang ahih maninah Topa nangman nong hehpihnate kicing mikim tawh kicing ahih maninah zong Pa na tungah lungdam thu kong ko ngiat lai uh hi. Tukal sung mahmah in zong Topa aw, hih na Sunday school sang naupangte Topa aw, Cialpi sungah zong Topa aw, a hilh siamah nute Topa, siamah lian nute lawmta tungah zong Topa aw, nangman thupha nong piaksak a, aw Topa hih a hilh kammalte nangmah kammal thu nungtate inah Topa tuni-inah naupangte inah a ciamteh ngiat theih ngiat dinginah zong Topa naupangte tungah zong nangman thupha hong piaksak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Siamahte zong Topa cidam ludam takinah Topa nangman nong puak mah banginah Topa aw, lungdam ung ei Topa aw. Zing cianginah Topa a ciahna dingte zong Topa aw, a tuan ding vanlengte zong Topa aw, buaina haksatnate hi ta leh vanleng accident theihnate om het lo inah Topa aw, cidam takinah hih lai-a hunte ka zat mah bang unah cidam ludam takinah a inn lum a lo lumte zong Topa nangman nong tutpih ngiat ding deih inah Pa aw, na mai unah thu kong ngen ngiat lai uh hi. Topa tuni-inah hih ZCC The Mawi pawlpi inah Topa aw, mission ah a pai na tapa Mos Tuang zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, a kam a mukte Topa nangman hong zatsak ngiat inla, kha mangthang mi mangthang tampi a man zo le a honkhia zo ngiat dinginah zong Topa na tapa khut le khe muk le kamte nangman thupha hong piaksak inla hong zatsak ngiat lai ta in ci kong ngen hi. Topa aw, tuni-inah Topa hih lai mun pana om lo ahi Sawsawm mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, hih a sangkahnate zong Topa aw, nangmah inah pilna cimnate hong piaksak inla, okkat khat ciangin a sangte zong man ding ahih maninah Topa aw, cidam ludam takinah mat hoih mat phate tawh a a zo ngiat dingin ah zong Pa na mainuai thu kong ngen ngiat lai uh hi. Tua bek tham loin ah Topa pawlpi sungah sang naupang a om tu laitakin ah sang khak ahih manin ah Topa aw, amaute in ah Topa a nu a pate uh tawh Topa aw, Topa ho nuamin ah omkhawmin ah na tate mimal khat kim innkuan bangkua kim ciat na tate zong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Pawlpi sungah Topa aw, naupai a om na ta mimal khat kim ciat zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, a nu cidamin ah a nau cidamin ah Topa aw, siavuante siamahte suak ni suak khate a cin ciangin ah Topa cidam ludam takin ah Topa nau mel hoihte mun a khut a khete kimin ah Topa na tate Topa hong hisak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Topa aw, tuni in ah Topa na tate Topa singim ah hong pai na ta om khak zenzen le zong Topa lungnopnate hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. Tua bek tham loin ah Topa pawlpi sungah dam lo a om ahi Nosen mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksak in, na tanu Topa aw, tuni in a tuak thute le Topa aw, nangman nong thei khin zo hi. Hih depression nate Topa nangma theih loh kal a piang khat beek zong om lo hi Topa aw. Tuni in ah Topa na tanu tungah Topa na vangliatnate le na hoihnate hong kimusak ngiat inla, na khutmate hong kilangsak ngiat inla Topa damnate hong piaksak inla, lungnop suahtakna khamuannate zong nangman hong piaksak ngiat lai tan ci kong ngen hi. A pasal mahmah zong khual mahmah zong nangman thupha hong piaksak ngiat inla, lungsim zi hangin ah lungsim gimnate panin ah Topa aw, lungnopnate hong piaksak inla, a nupa uh in ah aw, a lungsim uh cidamin ah Topa aw, na biakbuk sungah mailam un ah zotnopna le te le zot theihnate hong neih theih ngiat nangin ah zong Pa na mainuai thu kong ngen ngiat lai uh hi. Tua bek tham loin ah pawlpi sungah Topa zisam a om na ta mimal khat kim ciat zong Topa nangman thupha hong piaksak ngiat inla, a zumvaite hong honsak ngiat inla, mailam un ah Topa a sawt loin ah Topa nangman hih lai mun ah Topa a pasalte kiang nong puak ngiat nangin ah zong Pa na mainuai thu kong ngen ngiat lai uh hi. Pawlpi sungah tua bek tham loin ah pawlpi sungah kiring ka siau a om na ta mimal khat kim ciat zong Topa nangman thupha hong piaksak inla, a zumvaite hong honsak ngiat inla Topa aw, a sawt loin ah Topa aw, a inn lum lo lum ah hih kiring katte zong hong tun mengmeng seh ngiat nangin ah zong Pa na mainuai thu kong ngen ngiat lai uh hi. Pawlpi nangman thupha nong pia nong pungcingsak in ah Topa aw, Pa aw, den ciangin ah Topa ka zak ding thu le kammalte in ah siamah tungtawnin ah Topa ka zak ding thute in ah Topa nuntakpih ngiat a kote in ah kilamthakna nei ngiat a mailam un ah Topa nangmah tawh a tonkhawm ngiat Topa siamah nu muk le kamte nong hihsak ngiat ding deih in ka hun ka vai teng khempeuh nangmah khut kong man suk kong ap hi Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Ina phatna la hong neihsakte ahi zongin ah, a banban hong sepsak khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Guai, lungdam mahmahna khat lai-ah, i pawlpi sungah green card maw, green card a ngah dekdek interview lut thei ding a kisam ta nih bang om in ah khutbetna tawh lungdampihna khut beng ziahziah dih ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Pasian in ah i thungetnate hong dawng ahih man ah Topa min phat hi hang ei. Amen. Ina, tua lo, tu-in ah hunpi lam a pai hi nin ah hunpi i pai ma deuh in ah, maikal siapa va zin ding maw? Va zin ding hi ing na, Sani ni va paikhia ding in ah, seminar tentan Tulsa ah, kal khat sung ni thum zan, nitak thum zan thum suak ve. Nipi khuavak ni pan ah camp a giak ding ngiat hi in ah, tua ah, pawlpi mi mimal khat ciat in ah, innkuan thungetna ciat uh ah nong phawk nading uh hong cial sawn nuam lai ing ei. Ina tua lo maikal ah program sit nungah zong kigelh kha in cin ah, hih tengah hun hong zang ding Sia Kam Lian Mang maw, Kansas a pastor pa, amah hong leng phei celcel ding hi cih tua zong kiphawksak phapha hang ei. Ina tu-in ah siamah nu, Kha Siangtho tawh, min tawh mate, a muak in ah khutbetna tawh i vekpi in ah a sam i ni ei. Lungdam hang ei. Lungdam ei la guai, kei pen den in ah nong kimeisan mah bangin ah ka min Lian, Siamah Lian Nu maw. In tu laitak pen i Khup Topa hong paikhiatna Second Baptist Church of Germantown a omna khua Philadelphia pan hi ing, datdat zawzen mate. Philadelphia pen kiza pakpak lo in ah a tamzaw New York ahih kei leh DC cih lam pen kiza zaw in ah Philadelphia pen kiza pakpak lo ahih manin ah Khup Topa khua ci-in gen leng bel kithei pahpah ahih manin ah tua tawh kimeiset hi zaw ing. In ah den in ah siapa hong gen mah bangin ah Didi pen ka Sunday School naupang a gol lam maw, amau ko khua ah naupang pawl dangte ah tentan ka pai uh ciangin ah hong huh thei zel hi a, tu tung ciangin ah zong aman hong zui nuam ci ahih manin ah hong paikhia hi ung in ah, hong sam pawlpite hi a kipan siapa hi zong upate mate in a diakdiak Sunday School sia siamahte le zan ni a hong pai naupangte tungah lungdam. In ah ka kipat ma in ah Sunday School sia siamah teng hehpihna tawh na om vua leng dinsak ve vua le heh. Sunday School sia siamah teng siapa a kipan tua ciang Pa Pau le Teng Sang pa. Koi, amau tungah lungdamna khutbetna tawh muak ni. Tua ciang U San Nu ahi a, zan ni camera woman hong hihsak. Hehpihna tawh hong dinsak lai vo. Hi in ah lungdam mahmah hi ci mate, lungdam e leh. Amau teng hangin ah zan ni camp nuamtak a kinei thei hi a. Hih tengah ka gen khak loh nu le pate, hong khate tungah zong lungdam hi ci in ah masa pen in ah gen nuam ing. In kei pen Philadelphia ah tu laitak leitung lamah ci ding maw, ka nasepna pen sang mah ahih manin ah, hanthotna lang hi lo ding, tentan lang hi pian khat dan ah kong pai ding a, tua ciangin ah a diakdiak in ah i thulu bulpi ahi mate, finishing the race a cih pen ken tuni kituaksa ngiat ing. I vekpi a Argentina zaw ding maw, Spain zaw ding maw ci-a i ngak laitak hi lai manin ah mate. Hi in ah ka bulphuhna, i bulphuh Lai Siangtho ahi Hebrews a lian 12, a neu 1 le 2 hi in ah, a vekpi in bel sim kei ni in ah, a masa 1 i a tawpna lam le 2 i mate a kipanna lam pen ka sim ding hi. Tang panin ah kong simkhia ding a, no zong na nei vua le la hong na simsak un la, i Tedim la, Lai Siangtho Tedim ci na hi vua, Zomi Lai Siangtho na ci vua mate, tua i vekin ah i neih ahih leh lem in ah simkhawm ni. Hebrew a lian 1, B le 2 A na mate. I mai-a om kidemna ah bang ci a leh kuhkal takin tai ni. Eite upna a piangsakpa le a kicingsakpa Jesu mitsuan gige ni. Tua ahih manin ah hih tawh kizui in ah Paul in ah a at laitakin amah zong bangzah takin haksatna na tuak khin ding mate. Pasian nasem hi napi in Pasian ngiat in ah ama i lungdamna thu gen dingin teel hi napi in ah, tua bangzah takin ah i sihna dekdek liang mate, suang tawh kiden lupgawmna tuak ding zah liang dong ahi zongin, mission a paina panin ah tuahsiatna tampi tak mate, aman na tuak tawh, tua kawmkal mah panin ah a tawpna ah aman in ah hih tuni a ding na ci diak leng hang AZCC pawlpite hong piak hi a. Hih munah kong dong taina ah bang hong kiphawksak nuam hiam cih leh, nambat khatna ah khat ta in ah i tai hun om ding hi. Tua ka cih nopna in bang hiam cih leh, thu um mi hih ciangin ah nang kia in ah mate, pa mun ahi zongin, nu mun ahi zongin ah, Sunday school sia siamah hi leh zong ei kia i pai hun om ding a, tua khit ciang a nihna ah kop in ah i tai hun om ding hi. Kop in ah ka cih nopna bang hiam cih leh, nu le pa a ding mate, nu kia pa kia hi lo in ah, a kop in ah i tate a ding in ah na tai hun uh om ding hi. Tua ahih manin ah Paul in bel a at in ah bel thu um mite kiang at hi mate. Ahi zongin ah tuni in ah kong dong i tai ciangin ah khat veivei teh ei kia i tai hun om kha ding a, ahih kei leh i lawmpa, i pasal tawh maw, i zi tawh maw, ahih kei leh i Pasian naseppihte tawh maw mate, i tai hun om ding a, tua khit teh a thumna ah bang om ding hiam cih leh, a hon in ah mate, i tai hun om ding hi. Hih ka cih nopna bang a ci nuam hi ding ka hiam cih leh, pawlpi tawh gen ni ci leng, i pawlpi in ah den in ah thungetna i zak mah bangin ah i pawl mipihte a dingin ah thu i ngetsaknate hi zongin, kha lam a thanem mite a dingin ah i tawsawnnate a kipan mate, tuate khempeuh pen hih a hon in ah kong dong a tawp dong mate i tai nading hi in ah, tua pen a masa pen in ah kitheisak nuam hi. Tu in ah hi hang, sorry. In ah Sunday school camp ahih manin ah nambat nihna le thumna mate ken focus nuam zaw ing. Bang hiam cih leh, nambat nihna le thumna ka focus nopna ah, tu laitakin a tamzaw pen tate i sangvai ahi zongin ah, tate i kha lam pen i theih loh kal a pate in ah, hei, a nu tawh na man lel in teh, a nu hi ta, a nun ta un nei cih khat tawh hi om thei e maw. Bang hiam cih leh ei paten pen na kisem maw, ahih kei leh sum zong pai zong a kiom ahih manin ah, i tate i khualna hi lo in ah, hih ta un pen nute i ta un lam a kingaihsun kha zaw kha pian mate. Bang hangin hing ci ka hiam cih leh, nung pate ni in ah ka meltheih ka lawm khat in ah a tate kiangah maw, okay, pate ni ahih ciangin ah na pau tungah lungdamna hi zongin na pau a dingin ah lai at un, bawl un ci-in ah a tate sawl. Tua leh a ta khat in ah, ken bang hang at ding ci. Hi lo e, nang na pa tung lungdam lo mawng. Tua leh a tanun bang ci hiam cih leh, ka pan bangbang hihsak lopi ci. Tua leh ka lawmnun, ei, Hih pen kei a dingin ah miwa hi ei. Bang hang hiam cih leh ka pa un na khat a sep ciangah aman a tate deihsak mai cia, lungduai in tua a pasal lungduai pen amah a lungduai lo zaw cia, vai khempeuh aman hihsak semsem mai ciangah a tate i muhna ah an huan maw, an thuk maw, ahih kei leh sang a pai, sang a kah kik dih uh ciangah van leisaknate pen pa sangin ah nu in a leisak zawk ciangin ah tate i mitmuhna ah pa in ah amau bangmah hihsak nawn lo in ah mu uh ahih manin ah a pa tungah a lungdam lo hi lo napi un ah amau i muhna ah paten bangmah hihsak lo in ah ngaihsun kha thei uh hi. Tua ahih manin ah tua in ah ka lawmnu in ah bang ci hiam cih leh, hih pen kei a ding hi, tua kei a dingin ah lesson khat hi mate. Tua ahih manin ah tua kipanin ah ken vai khat ama ahih leh a pa tawh a hih theih ahih leh ken lut nawn kei ning ei ci-in ah hong gen khat hong phawk kha kai ve maw. Bang hang hiam, bang hang hih hong gen ci ka hiam cih leh, tuni in ah khat veivei teh i pate in ah nasep i man khit ciangin ahi zongin, ahih kei leh i off ni te hun ciangin ah zong i tate tawh hun i piak ding pen kisam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite, tua kung dong i taina ah ei kia bek kitai thei nawn lo a, a diakdiak pate nute, Pasian i hong piak i tate mate, Pasian in ta khat hong piak ahih leh nang tungah khat, tapa khat ahi zongin tanu khat makaih nading muanna nei ahih manin ah Topa in nang hong pia hi. Ta nih le thum na nei ahih leh Pasian in tuate a makaih zo dingin ah muanna hong pia ahih man hi. Ahi zongin ah muanna i cih ciangin ah nang na hih zawh loh ding, lam ding thei mah a, ahi zongin ah tua Pasian i tha tawh en hih Pasian hong piak tate a makaih ding hi hang. Khat veivei teh eite in ei tha muang kha thei e maw. Hi peuhmah lo hi, ko bang unau nga om. Ko unau ka neu lai uh kitawng leng ka nu bang ci hiam cih leh, vantung lam ngai in ah, Pasian hih na tate hi, kei ta hi lo, kei a cing bek hing. Nang thu hong hilhsak in ci-in ah thu ngen thei ve maw. Tua in ah tuni ciang dong mah ka nu in zong khat veivei teh hong gen thei e. Tua mah bangin ah tuni in ah khat veivei teh nute pate aw, hih Pasian in hong piak tate i makaih nading, i lunggim lo ding, i bil a cin nading a nasep kul, a sang vai uh pau le ham thei lo lai mate, i sang, hih lam sang le hua lam sang, ei khanzia sang kithei lo lai. En suk nuam, i tate to nuam, i pa a hua lam a pai, i pasal i hua lam a pai nuam lai mate. Bangzah takin na lung uh gim ding Pasian in thei mai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, kikhop ni zong ahih manin ah, Pasian thu lam le leitung thu lam mate helh ni in ah a masa in ah Pasian thu lam ah kua i nuntakna etteh dingin ah hong teel ka hiam cih leh, Kumpite nihna mate, Kumpite nihna pen Lai Siangtho lui ah le Lai Siangtho thak ah le guai. A thak e. Takpi maw? Kumpite nihna pen Lai Siangtho lui hi in ah a lian 4 a neu 8 panin ah 37. Tua pen, tua Lai Siangtho lui panin ah, nupa kop in ah mate, Pasian a dingin ah, a tate uh a dingin ah bangci panpih uh hiam ci-in, lungngai khawm ding hang a. A masa pen in ah hih Kumpite nihna a lian 4 a neu 8 panin ah 18na sungah ka ngahna. Okay. Bang kimu thei hiam cih leh, hih tangthu i theihsa hi ve maw, Shunem numeinu in ah, Pasian mipa a inn mai-ah pai ding, a pai det a muh ciangin ah a pasal tawh kikum in ah mate, hih Pasian mipa a dingin ah inn dei khat bawlsak ni, amah hih tengah hong pai ciangin ah a tawlngak nading ci-in ah hih teng mun ah mate, Pasian mipa a dingin ah hih Shunem numeinu in ah a veina tawh a pasal kiangah a pulakna mate, tua dungzui-a amau nupa in ah tua Pasian mipa ahi mate, Elisha a dingin ah a bawlna, khan dei mate, khan dei no bawl in ah, amau inn sung, amau inn, a khua a pai sungin ah amau inn tawlnga in amaute tawh fellowship ahihna tua mun hi. Hih tungtawn in ah ei hih tengah om mate, ZCC nu le pate in ah eite a dingin ah bang sin dingin ah deih i hiam ci ding maw, i ki-remind theih nadingin ah. Tuni in ah hih Elisha le in ah Shunem numei le a pasal in ah amah kiang pan a piak theih thupha lam en ah zong a bawl zong hi, thupha a bawl uh zong hi lo kha mai thei. Ahi zongin ah Pasian mipa ahihna khat uh tawh, Pasian a zahtakna uh tawh, a piakkhiat man un ci ding maw, Elisha in ah amau innkuan sungah a kisap thupha na pia uh hi. Tuni in ah i tate a ding ahi zongin ah, Pasian mite a ding, ahih kei leh Pasian a dingin ah na neng cik khat mate, i bawl lametna nei lopi in ah lungsim takpi tawh i piakkhiatna tungtawn in ah Pasian in pen ni khat ni ciangin ah thupha hong pia kik ding a, tua thupha pen koici pai ding cih pen en thei lo mate. Tua ahih manin ah tuni in ah i hihna khempeuh, i sepna khempeuh pen citak takin ah Pasian a dingin ah sem ding a, den ah i bulphuh Lai Siangtho mah bangin ah haksatna zong tung kha mahmah ding. Ahi zongin ah citak takin ah na neng cik no khat ah zong i kipiakkhiat ahih leh tua i kipiakkhiatna ah citak lehang ni khat ni teh Pasian in ah mate thupha hong pia ding. Hih Shunem nupate in zong amau zong lametna tawh a hi uh hi lo hangin ah, a hun a tun ciangin ah Elisha tungtawnin ah Pasian in thupha a piakna pen hih Kumpite nihna a lian 4, 8 panin ah 18 a kimu thei. A thu bel sim nawn kei ni mate, bang i hiam cih leh i zop deng ta mai manin ah. Tua khit teh a nihna bang gen nuam ka hiam cih leh Kumpite tua sung mah mate, a neu 19 panin ah 20na. Tua munah bang teng kimu hi, tua munah bang kimu hiam cih leh Elisha i thupha piak pen bang a leh a neih loh uh tapa ahi na, a neih loh uh tapa pia, a piak zah mah khat in ah 19 le 20na bang kimu hiam cih leh tua a tapa pen a pa tawh lo a pai laitakin ah a lutang na ahih manin ah lutang, ka lutang, ka lutang a cih ciangah bang ci, a pasal in ah a nasem khat sawl in a nu kiang a paisak. A nu kiang a tun ciangin ah tua pa pen, tapa uh pen bel na sa lua ahih manin ah tua tengah a tapa si ahi ve maw. In hih munah bang kiphawksak ding deih ka hiam cih leh tuni in ah khat veivei teh Pasian piak tapa ahi zongin ah Pasian i hong piak i tate hangin ah khat veivei teh lunggimna, lunghimawhna tuak veve hi hang nu le pate. Bang hangin hih ci zawzen lawmlawm ka tate ci-in ah i ngaihsut hun om ding hi. Tate hangin ah khitui naptui luangin ah thu na nget uh tawmvei nawn lo ding a, Topan bang hang dawng nai lo hiam ci-in zong na lam, bang ci-a na lungkiat hun uh om ding hi. Tuni in ah mihing khat veivei ciangin ah i puak van gik kibang lo a, ahi zongin ah ei a puate bekin thei hi hang. Kawlten pen kubaihna kubeti ci mate. Tua khit ciang tu laitak bang bawhlung sui ente, TV pan ente pen a lai, a muna a suite sang siam zaw hi ve maw. Tua ci suih ve hoih di ven, hih ci suih le hoih di ven ci-in gen thei ve maw. Ahi hangin ah a taktak a suite ni zong tua zong ngaihsun lo kha mai thei ding. Tua mah bangin ah tuni in ah nu le pate, i tate a dingin ah i lunggim hun, i khitui naptui luangin ah Pasian kiangah i thum hunte mite in hong theihpih loin ah, a cianpia maw, ahih kei leh hong puakpih ding sangsikin ah gensiatna maw, ahih kei leh zahpihna tawh i zak tampi om kha mah ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah nu le pate, hih Shunem numeinu in ah bangci danin ah hih haksatnate mate, Pasian in ah hong piak hi napi in ah hih lunggimnate i tuah ciangin ah bangci danin ah Shunem numeinu in ah pua a, ei le, ahih kei leh ei tu laitakin ah nu le paten bangci danin ah pua i hiam cih pen a zom ahi, a neu 21 panin ah 24 ah ensuk lai ding hi hang. Tua teng munah sim ni ci lehang pen hong sau detdot dingin a main ah a thu tom lo in gen le, Shunem, a tapa a dam loh ciangin ah a nun pen bangci, Pasian mipa i lupna khan ah mate a tapa koih in ah kongkalh nelh in ah a pasal kiangah, Pasian mipa kiangah pai ding hing, ka kisap la le mate na nasem hong pia in a cih ciangin ah hih teng munah a pasal in zong bang hang cih dong se lo in ah a pasal, a zi i kisap mate van pen gelsak hi. Tua pen thu khat mate. Thu nihna bang kimu thei hiam cih leh hih munah a tapa dam lo cih hong pai ciangin ah numeinu in ah a pasal kiangah bang cih na hia, bang hangin hih ci a hia ci-in ah a pasal va tawng se lo hi. Ka cihnopna a tel dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah khat veivei ciangin ah i tate thu a man loh ciangin ah na tapa nang hilh loh, na tanu nang hilh loh kici pha deuh thei thiak ei ve maw, ei mi sungah. Tua ciang khat veivei te Kawlpau ciang, min tau min so ma ong a cih teng nang a kipan khat veivei te kipau thei e maw. Ahi zongin ah hih munah Shunem numeinu in ah a tapa ama khut tungah a si, a lutangna ama khut tungah a si, ahi zongin ah a pasal kiangah tua ci tua ci ci-in ah va phun se loin Pasian mipa khan mate Elisha i khan ah va pai in ah a lupna a lumsak in a kong lehkal in ah a pasal kiangah a hih nopna pen gen hi. Ahi zongin ah a pasal kiangah bangmah pulak nai lo lai hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite zong mate, i haksatna khat veivei te, nute bang zong mate, i pasalte ci pian nong leng, i pate in ah na haksatna uh hong theihpih loh hun zong om kha mai mah ding mate. Ahi zongin ah tua pen amau i hong theihpih lohna tungtawn in ah ei lungneu ding hi lo zaw in ah tuni in ah kua kiangah en tua haksatna i puak hiam? In hih munah thupi ka sak khat ah a pasal in ah a zi i nget bangin ah a van kisam mate la le a khualzin nading van gelsak hi. Tua ciang Shunem numeinu in ah a nasempa kiangah bang gen hiam cih leh, khawl in ka cih mateng khawl kei inla paisuak in, Carmel mual ah mate Elisha omna paisuak ding gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah om nute khat veivei ciang in ah i pasalte in i haksatna, i tate a ding i lunggimna hong theihpih loh hun om ding. Tua mah bangin ah pate zong mate, khat veiveite i zite in ah i puaklah thute hong theihpih loh hun zong om kha mah ding. Ahi zongin ah tua hun ciang, ahih kei leh i tate i thu a man loh hun ciangin ah, nang hang ahi ve leh, na hilh loh hang ahi ve leh, ahih kei leh nang a ut ut pia na hih ciangah ci-in ah kimawhsak nawn se lo dingin ah, tuni in ah kua kiangah ei tua i tate a dingin ah pai i hiam ci-in ah kingaihsun phato lai ding hang a, a zum ahi 25 panin ah 27 ah bang kimu hiam cih leh, tua Shunem numeinu hong pai a muh ciangin ah Elisha in ah ama i nasempa ahi Gehazi kiangah va pai inla va dawn in ci. Gehazi zong va pai kei sam ah ama i siapa i thu mangin ah mate, na dam hiam ci. Numeinu na dam mah ing. Gen vet nai lo kam khat zong. Gehazi pen Pasian i mipa ahih lam Shunem numeinu na thei a, thei mah. Ahi hang a pulak hi a, haksatna pulak tuan nai lo. Tua ahih manin ah tuni in ah ei nu le pate, khat veivei ciang i haksat luat ciangin ah kua kiangah en i haksatnate i pulak hiam? Aina, ahih kei leh kua kiangah i ko hiam, i pulak hiam? Tua khat thupi hi. Shunem numeinu in bel Gehazi pen Elisha tawh a kithuah a inn vuah hong pai uhte zong mu mah ahi zongin ah, ama haksatna pen Gehazi maimai in huh thei lo ding thei ahih manin ah na pulak nai lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah zong hih tengah Shunem numeinu bangin ah i haksatna kua kiangah i puak hiam? A zomah en suk lai lehang 28 panin ah 37na ah bang kimu hiam cih leh, Gehazi in a dotdot hangin ah dawng mahmah lo in ah Karmel mual hong tung ci to ni ei. Karmel mual hong tun ciangin ah Elisha in ah numei tungah mate bangmah dong nai kei in, ama i haksatna pen Pasian in kei nangawn hong pulak lo hi. Tua ahih manin ah amah a kizawhte mate hong gen dingin ah hun piak dingin ah a nasempa Gehazi kiangah gen a. Tua mah bangin ah zong Shunem numeinu zong Elisha kiangah hong tun ciangin ah, ken tapa hong ngen ka hi hiam ci-in ah a lungtang na lo mahmah, a nget lohpi mah a piak khit teh a cina in ah si ahih manin ah kap in ah Elisha ahi Elisha tung bekah a haksatna hi Shunem numeinu in hong pulak khia hi. Tua mah in ah Gehazi kiangah zong pulak lo, nih vei, thum vei bang Gehazi in dong ahi ve maw, dam mah ing, dam mah ing na ci hi. Ahi zongin ah Karmel mual tungah a om hi Elisha Pasian mipa tawh a kimuh ciangin ah a haksatna pulak khia, tua pen kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei hih tengah a om ZCC pawlpi nu le pa kuamah ciat in Jesu kiang bek mah ah i haksatnate pulak ni. Tua bek tham lo in ah tuni in ah Jesu bek mah i um, Jesu bek mah kiangah zuan bek tham lo in ah tuni in ah hih tengah a om nu le pate in ah i tate ngiat zong mate a haksat hun uh ciangin ah tua Jesu kiang ngiat mah ah a zuat theih nading un ah i makaih ding ci ding maw, i pattah ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu cih tawh kisai in ah tun pen i naupangte lakah ci ding maw, i tate lakah a tamzaw pen a zak uh ciangin ah Mangkangten pen hih, Mangkang ci ding maw, hih minam dangten pen Jesu pen kiciamna, ei kei leh kamsia lamah zang uh ahih manin ah ei a dingin ah i Honpa ahi zongin i Topa hi phial zongin ah pawlkhat naupangten Jesu cih taktak i a khiatna na thei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah a om ei nu le pa tengin ah Jesu um hang, Jesu um hang cici in ah bang a hiam i up? I tate kiang zong Jesu um ding, Jesu kiangah muang ding cici gengen hi hang. Tua leh bang hang a hiam? I up Jesu bang a cih i thei hi hiam? Tuni in ah Kaloti a lian 1 a neu 14 tungah bang kici hiam cih leh, ama sisan bang ci leh hang a tatkhiatna ahi mawhmaisakna tua Tapa Jesu sungah i ngah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nu le pate, Jesu i cih i up kua hi hiam? Tuni in ah mi namkim khempeuhte zong Jesu thei kha mah ding. Pawlkhatte zong a damna ding uh a thu ngen uh ahih manin ah hong damsak uh ciang zong Jesu zong um mah uh hi. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu i upna thu in ah damna hang bekin ah a um i hi hiam? Damna hong piak man bekin ah tua Jesu a muang i hi hiam? Tua sangin ah a lianzaw ahi, hiah i Lai Siangtho sungah i mawhna bang ci leh maisakna hong piak uh a leh Jesu tua i nei takpi hiam, i um takpi hiam? Ahih kei leh i tate in tua Jesu a nei nai uh hiam? A thei bek uh hi uh hiam? A thei bek uh ahih leh tuni in ah ni khat ni teh i taina kung a man ciangin ah hong dawn ding amah i tate a om kha ding hiam? Ahih kei leh hong dawn ding i zi zong a om kha hiam? Ahih kei leh hong dawn ding i pasal maw? Ahih kei leh i nute i pate a om kha hiam? Tua pen lungngai uh ahi. Tua ahih manin ah tuni in ah Shunem numeinu in ah a haksatna bangzah takin a lungtang nading, bangzah takin lungkham ding hi mah ta se leh, Pasian mipa ahi Elisha a muh ciangin ah a haksatna pulak bek tham lo in ah tua kiangah, bangci dia a lungsim sungkhia pan hi. Tua bek tham lo in ah, amah i haksatna mate, Elisha in a theih ciangin ah, a zomto lai le hang a neu 29 panin ah 37na ah Elisha in ah a ciangkhut bel Gehazi pia in ah pai ding, paisak ding ah bel sawl lai ve maw. Ahi zongin ah Shunem numeinu in ah hih mun ah Elisha, sorry, Elisha mah mate, na na kul sese hi, kul kici mah hi a ei pau a, na na kal mate, na amah a pai kei ahih leh, amah zong, Shunem numeinu zong pai lo ding. Elisha ngiat amah inn ah a pai dingin ah na na kul hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah om ei ZCC innkuan khat ciat in ah i nuntakna tua Jesu innkuan sungah a om dingin ah i kul hiam? Tua Jesu tawh a kalsuan dingin ah Jesu ka nuntakna uah hong om in, ka innkuan sungah hong om in ci-in ah Shunem numeinu bangin ah i kal hiam? Tua in thupi hi. Ahih kei leh Jesu sam napi in ah inn pua koih kha maw? Ahih kei leh Jesu sam napi in ah i mawtaw sungah i nusia kha hiam? Hih Shunem numeinu in ah Elisha ngiat a pai ngiat nadingin ah kal a, a kalh zah mah khat in ah zong Elisha in bel zui mah ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna ah Jesu kiang mah ah i tate, ei bek hi lo in ah i tate zong a pai theih nadingin ah i makaih ding. Biakinn i tun ciangin ah zong mate naupangte koi dan a om ding pen biakinn i tun ma in ah i hilh ding hi. Khat veivei ciangin ah naupangte bel i theih ding ah amau i kum tawh kizui a, amau i attention span ahi mate a zong a saih nai a cheng uh pen tom mahmah e maw. Tua ahih manin ah ei upate i tut zawh tan a daitaka a tut loh uh pen a phia uh hi lo hi ei. Cidam uh ahih manin ah a phia uh hi zaw hi ve. Cidam kei le uh pen bel eimah lunghimawh ding, nu, tua ci hi ven, hi ci hi ven ci kik ding ve maw. Ahih manin, ahi zongin ah cidam uh ahih manin ah phia thei uh, pai thei uh, tai thei uh, tua pen i lungdam ding hi a. Ahi zongin ah biakinn i tun ciangin ah mate koici om ding, siamahten thu a nget ciangin ah bangci dan a om ding, mitsi ding. A pau na theih kei zongin ah mitsi ding a kipan mate Pasian in hong muh loh hangin ah, en Pasian i muh loh hangin ah Pasian in hong muh ahih manin ah mitsi a Pasian zahtakna i piak ding cihte neng pen inn panin ah sia siamahte tawh i sepkhop ding hi. Sia siamahte i tavuan kia hi lo mate. Hih mun ah Shunem numeinu in ah ama i innkuan sunga dingin ah Jesu, Elisha a sap mah bangin ah tuni in ah nang le kei in zong i nuntakna ah Jesu i sap nading kithupi ding a, tua bek tham lo in ah zomto ni ci lai lehang Elisha in zong numeinu i kut mah bangin ah zui takpi mah a mate. Tua Elisha i nuntakna mah Pasian in zangin ah a ta hingsak kik hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah om ei teng khat ciat i haksatna Jesu Khazih bekin ah hong suaktasak thei ding hi. Leitung haksatna bek tham lo in ah nang le kei mate i thuak ding tawntung sihna, tawntung dan ahi hell sung panin ah zong i suahtak nading Jesu bek mah in i mawhna panin ah hong honkhia thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah om nu le pate i vekpi kim ciat in ah Jesu a sisan hong piakhia, hong tankhia i nei nai, hong tankhia pa i nei nai hiam? I tate in ah a nei nai hiam? Ahih kei leh a thei bek i hi hiam? Thu khat hong dong ning. Vantung le hell bangzah kigamla na um vua? Ha? Taiza maw? Na khuak uh pan na lungtang uh hi cin teh leuteh tua zah kigamla hi e. Bang hang hiam cih leh Jesu khuak tawh i theih a ahih leh tawntung nuntakna hong pia lo ding a, na lungtang in na up a ahih leh tua in tawntung nuntakna vantung hong puak ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu a thei bek i hih khak a ahih leh lunghimawh huai ding a, Jesu a nei i hih nadingin ah ei ZCC pawlpite a kuamah ciat Topa'n thupha hong pia hen ci-in ah a masa tawh kong gen nuam a, a nihna ah hih mun ah Shunem numeinu in ah Elisha a kut mah bangin ah a ta suahtakna ngah kik a, hih a ta suahtakna ci dong mah, hong tho kik mate, hong nungta kik. Tua bangin ah thupha a ngah kikna pen amah kia i sep kia bek hi lo in ah, a pasal i panpihna zong mate, i Lai Siangtho sungah a kimuh lian lo in ah, a kigen lian loh hangin ah, den a i gen, a kisap van mate, la le nasemte a gelna tungtawn in ah, amau nupa in ah a nuntakna uh a dingin ah, a tapa uh suahtak nadingin ah a sepkhopna pen kimu thei hi ci-in ah hih mun ah kong gen nuam a. A nihna ah Lai Siangtho thak ahi Marku a lian 5 a neu 22 panin ah 23, tua pen en to lai ding hi hang. Tua teng mun ah bang kimu thei hiam cih leh, biakpiakna Jairus khua mate, Jairus khua a kikhopna in ah a ukpa hi lai ve. Kikhopna a pai hi ngiat lo, a ukpa khat in ah ci, a tanu a cin a ciangin ah Jesu hong pai, a khua uah Jesu hong pai a muh ciangin ah tua Jesu khe phungah va bok hi. Bang hangin ah hih pa, a pa mate hih pa Jesu khe ah va bok hiam? A tanu cina lua mahmah ta hi. Tuni in ah tuhun pate, pasalte ngiat zong pen tawiyong tawh duthau de lumiu maw ho bu ci mai ni mate, Kawlte pau tawh. Tawh, amau pen a khukdin pakpakte kihi lo ai ve maw pasalte. Tua bek tham lo in ah hih la, hih Jesu nuntak lai in ah ci leng, khi pen biakinn ah sem ci leng pen za nei veve khat hi lai dei ve maw. Tua khat in ah Jesu khe phungah va pai a, va bok ahih leh bangzah takin a tanu a dingin ah a lungsim tamkham ding, bangzah takin a tanu a ding lunghimawh hiam cih pen hih tengah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah om pate ci pha deuh diak ni maw, pate na zadah kei un la. Nute tawh bangzah vei i tate a dingin ah khukdinin thu i ngen hiam? Tapasal i neih leh i tapasalte tawh mate, bangzah takin ah yin ni muh mate, relationship na nei hiam? I pa, bang a le pate i tawonte, i tapate kiangah hi zongin, i tanute kiangah hi zongin mate, tuni in ah pate in ah i nute, a nute tung uah na zahtakna uh, na itna uh pen na tate mai uah na lahna tungtawn un ah na tate un ah a nu hong zahtak thei pan ding mate. Ei, hong tung ta ing ei, a nong bo, hong thuk vo, i ci a le amau zong tua dan ah a nute tung uah siasan ding uh hi pah. Tua mah bangin ah ei nuten zong mate, a pate uh tungah i siasan bangin ah i taten zong a pate uh siasan ding. Den a ka cih dan mah in ah zong, ka lawm in ah a thei, bang a le a yiyuai zong hi vet lo, hi lo e maw. Sang khong pai ding ciangah pen zekai uh a pa tawh hih leu pen zekai ciang na khempeuh pen aman a hih semsem ciangah a sawt ciangah a taten a pa i itna mu thei lo. Tua mah bangin ah tuni in ah nute i gamtatna hangin ah i taten ah a pate uh itna a mu lo khong i hisak kha ding hiam? Ahih kei leh a thupi pen ahi mate, tuni in ah i tate a dingin ah, ahih kei zongin ah i tate tawh bangzah vei khukdinin ah thu i ngen hiam? Jesu khe ah i pai hiam? Tua pen eite in ah mate thu um mite in ei ngaihsut thei ding thupi sa ing. Hih munah a tanu a dingin ah lunghimawh mahmah ahih manin ah Jesu kiangah hong pai a hong bok hi. Tua mah bangin ah Jesu in ah hih papipa i mate lungsim pen mu ahih manin ah tua papipa i inn ah amah tawh na zui hi. Mi tampi ka om ding ahi ve maw? Jesu in na lamdang a mu nuam hong pai ahi ve maw? Ahi zongin ah tua lakah Jesu a lunggulh taktak, a lungsim a mu pen, sorry, Jesu in hih mipa i a lungsim mu ahih manin ah mi tampi lak panin ah hih mipa in ah a pai dingin ah Jesu zui hi. Tua a zuihna kawmkal lai ka thupiang bel thei ve maw? Tua kum 12 siluangnu i thu om ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni in ah ei teng in ah zong i mimal nuntakna ah Jesu i sap ding, Jesu ei tawh i pai ding pen thupi a. Mi tampi bangzah takin ah biakinn pai-in, bangzah takin crusade te ah pai mah ta se leh, ahi zongin ah tua crusade panin ah, biakinn panin ah Jesu tawh ei i ciah ding thupi ding hi ci-in ah hih Jairus papipa i mate nuntakna panin ah Marku a lian 5 a neu 24 mun ah kimu thei hi. Ahi zongin ah tua thu amau hong pai laitakin ah i theih mah bangin ah thu dangte mate lampi ah a zekai na ding uh thu hong piang a, tua kawmkal ah a neu 35 le 36 a tun ciangin ah bangci, tua Jairus mate papipa i inn panin ah nasemte hong pai-in ah, nawngkaisak nawn ken, na tanu si khin ta hi cih thu za uh ahi ve maw? Tua munah lungkiat nading, lamet bei nading thu a zak ciang nangawnin ah zong hih mipa in ah, Jairus in ah Jesu kammal mah na ngak hi. Tua munah Jesu in bangci hiam? I vekpi in sim dih ni, tua mun deih ngiat ding. Marku a lian 5 a neu 36 hi ci. Marku Lai Siangtho Thak a hia le Lai Siangtho Lui a le? Thak. Hong lau pian veng aw, guai no na vek vua Lai Siangtho a lui a thak a kipan a vekpi a thei sitset. Hi na tua teng munah Jesu in ah a neu 36na ah bangci hiam cih leh, Jesu in tua thu a zak phetin kikhopna inn a ukpa kiangah, patau kei inla um in, a ci hi. A nasemte, a inn a semte, a tanu bangci ding cih a thei lote in ah hong pai in ah, sia, buaisak nawn kei in, na tanu si khin hi. Ahi zongin ah Jesu in bangci, patau kei inla um in, cih gen hi. Tua tungah na ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah om ei teng zong mate, i kim i pam ah thu tampi piang kha mah inteh. Ahi zongin ah tuni in ah kua kammal tung ei i ding hiam? Pasian kammal tungah ding maw, ahih kei leh media panin ah i zak hanthotnate maw, ahih kei leh media panin ah a kigen thute tungtawnin ah i ding hiam? Nung in ah Russia ga, Russia lo, Israel tawh thu vai hong om ciangin ah, ka meltheih nu lai suak ve maw, ka nute gual khat in ah ka nu kiangah hopih in ah, antangte, sathaute, tuite na kigin uh kul ding ci. Ka nu'n a bangin maw ci. Galthumna piang ding kithei lo ci dih zen ahi ve maw. Tua pen ka nu'n zong Lai Siangtho na sim maw ci ta khup ziau e maw. Ina tuni ka cihnopna bang hiam cih leh, i datsi mante zong kah ding, hua thu piang ding, hih thu piang ding, thu tampi tampi tak hong om ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah nang le kei kua kammal tungah i ding hiam? Pasian in a bel hong gen mah mate, hong pai kik ding, hun nunun ciangin a bangteng hong piang ding cih, na meih le khana ci ding maw, limte bel hong gen mah ahi ve maw. Ahi zongin ah tua in pen bang cia leh amah hong pai kik ding hi nai lo in ah limlahna hi pan hi. Tua ahih manin ah tua in ah i kigin theih nading ahih manin ah tuni in ah hih Jairus papipa bangin ah i kim i pam ah lungkiat nading, lungsim bei nading tampi om mah hi ta se leh tuni in ah nang le kei in ah Jesu kammal tungtawn in ah i din ding thupi ding hi. Tua tungah paito suak lai lehang hih munah amah in a nasemte i thu um hi bek a um lo in ah Jesu thu a zuih mah bangin, a up mah bangin ah Jesu tawh hong paisuak lai mate. Jesu tawh a inn a tun ciangin ah bang cia leh mite a kapna bangna a muh ciangin ah Jesu in bang hangin ah mi ihmu khat hangin ah kap na uh hiam a cih nangawn zong pen mite in ah bang cia leh zahpih in ah nuihsan lai hi. Tuni in ah Jesu na upna hangin ah na nasepna ahi zongin, na tate zong mate biakinn hi ta leh, sang hi ta leh, Jesu na teelna hangin ah simmawhna, deidanna tuak kha mah ding hi teh, ahi zongin ah tuate pen tawlkhat sung bek ding hi. Nupa kop in ah Jesu cih bangin ah i nungta hiam? Jesu i kammal tungtawn ah i nungta hiam? Ei i nungtak ciangin ah i tate hong nungta pan ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah a om nu le pate mate, nang le kei in ah i tate i theihsak, i deihsak bangin ah eite mate i nuntak ding kisam ding hi ci-in ah hih tengah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah den a ka lak ahi mate, tuni in ah nang le kei a dingin ah suahtakna hong pia thei Jesu hi a, Jairus in a tanu a thokiksak Jesu i kammal mah, ahih kei leh Jesu mah hong pai ciangin ah a tanu hong hing kik mah a, tua mah bangin ah tuni in ah gen phapha ni, nu le pate, Jesu a thei na hi a, a nei na hi hiam? A thei na hih khak zenzen ahih leh tuni in ah nang le kei bangtan vei nungta ding kithei lo a, i nuntak lai sungin ah tua Jesu Honpa le Gumpa a manlang pen ah i san ding kisam ding hi. I pasal in a san manin ah ei a sang kihi lo a, UN lam ah bel i pasal maw, i zi in maw UN ngah leh ei bel kingah ahi ve maw. Ahi zongin ah citizen ah i ngah hia? Ngah lo. Citizen ah i vekpi ngiat mah i phi tangtang kul ahi ve maw. Tua mah bangin ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san nading ei ngiat in i san ding kisam hi. Tua ahih manin ah den in ah i sim ahi Kolose a lian 1 a neu 14 ah, ama sisan hangin ah eite mawhmaisakna hong pia Jesu i nei nai hiam? Ci-in ah hih mun ah mate, Pasian lamah ci deuh maw, kha thu lamah ka khawl nuam a, ka khup nuam a. Tua ahih manin ah a zenzen ah Jesu Khazih Honpa le Gumpa a thei hi bek hi-in ah a nei nai lo na hih vua leh zong i om leh, i tate lakah om ahih leh Sunday school sia siamahte maw, sia siapate kiangah a manlang pen in ah mate, tuni in ah zuan ni. Kawlte in ah i nuntakna pen tom lo mahmah ahih manin ah, kui daw let ma san mi, san daw let ma kui mi, i nuntakna bei thei ci-in ah a gen mah bangin ah tuni in ah i tate Pasian hong piak ahih zenzen hang kum bangtan vei nungta ding cih kithei lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na khut sungah a om laitakin ah ni khat ni teh vantung i Pa kiang i tun ciang i kidemna i zawh ciangin ah hong dawn ding i tate i nei ding hiam? Ahih kei leh hong dawn ding i zi ei tawh om ding hiam? Ahih kei leh i pasal, ahih kei leh khangnote, i nu i pate i dawn kha ding hiam? Tua pen tu hi-in ah i nuntak laitakin ah i ngaihsut ding, tua pen ngaihsun pha in ah, ngaihsun bek tawh man lo in ah khensat ding kisam ding hi ci-in ah hih tengah Pasian thu lam ka khawl nuam a, a kizom in ah den a ka cih dan, sang ah zong sem ka hih manin ah mate, hih tengah a om nu le pate a dingin ah tawmcik sharing kong nei beh nuam a, a sawt ahih leh zong phamawh kei nading lel vo maw, telsiam lua ing. In ah tuni in ah naupangte thu i hilh ciangin ah khat veivei teh en ei dan a hilh kha thei hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah naupangte khangthu en masa phot ni, phot zawzen a. Bang hang naupangte khangthu ci ka hiam cih leh a mal bel neu ven mate. Tu 1981 panin ah 1996 ciang a suakte pen Generation Y kici ve maw. Tua khit ciang 1997 panin ah 2012 ciang a suakte pen Generation Z ahi kei leh Zoomers or iGen kici ve maw. Tua ciangin ah Generation Alpha pen tu laitakin ah i tate ngai ve. 2010 panin ah 2024 a suakte mate. Tua ciang pawlkhat pen Generation Beta mate, 2025 panin ah 2036 ciang dong. Bang hangin ah hih hong lakhia ka hiam cih leh, tuni in ah ei, kei ci ni, ei ci kei ni ngei, kei bang ka neu lai nu le paten a gen ahih leh, ahih kei leh sia siamaten a gen nak ahih leh pen a vekpi vua a ki-um ziau ei maw, a kihih ziau ei ve. Ahi hang tu laitakin naupangten tua dan a ngahna ngah peuhmah lo. Bang hang, why? A sawt ciangah no bang bang ci, bil bang nuai nuam mahmah tai maw, why tam lo tai manin ah. In hih pen bel a vekpi in ah sim nawn kei ni in ah. Ahi zongin ah ka gen nopna in ah bang ci hiam cih leh, tu laitak i tate in ah ei hun lai bangin ah ci ding maw, nu le pate na hun lai bang un ah, na nu na pate uh gen dan bangin ah hong mang nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh amau, i nu i paten kam tawh hilh bek hi lo in ah, amau i nu le pate i nuntak zia hong en in ah tua tungtawn in ah hong sin uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, tuni in ah Pasian lam ahi zongin leitung lam ah lai sim ding na deih ahih leh nang zong na sim kul hi. Biakinn sungah phone zang lo ding na deih ahih leh nang zong zang lo ding. Tua ahih leh na ta in ah hong thei pan hi. I kam tawh i gen hi lo dingin ah i nuntakna tawh mate, i nuntakpih ding, ci ding maw, i lah ding tua pen kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih tengah i tate a tamzaw hih Generation Alpha nuai ah om a, amaute in ah a muh uh thu, ahih kei leh a kihonate uh mate, tuate tampi takin ah sinto uh a kinial ding. Khat veiveite en pen a nial hong sa, en pen i taten hong nial sa hi ve maw. Ahi hang amau pen telsiang nuam uh ci ding maw, thei nuam uh. Khat veiveite ken bang zong kum 7 tunu khat nei ka hi ve maw, thu khat gen leng bang hang hong ci den kei man. Bang hang, kisil lo, bang hang. Na tuang heu na guai. Na kisil lo i cihna leng pen bang hang cih ciang nang bang ci dawn nawn ding. Mate, kisil lo ka cih ciang kisil suk. Tua tong piang nawn lo e maw. A reason thei nuam uh e amau. Ahi na leh, tua khit ciangin ah hih khangno, hih hun a suak i tate pen bang tawh suak mawk uh hiam cih leh hih internet khit ci mai ding maw. Tablet aw, phone aw, iPad aw, tawh khangno ta uh. Ei hun hi nawn peuhmah lo, ci pian nong leng mate. Ei hun lai pen bel bang a leh, Seli le ma TV a om omna delh a, a inn ah pai kei ve maw. Ahi hang tun hih tengah i taten iPad deih maw, iPhone deih maw, ahih kei leh computer desktop deih maw, laptop deih maw, tua tawh a khong uh hi ta. Tua ahih manin ah tuni in ah den a ka cih mah bangin ah, i hih tu hun lai i khang i tate in pen i kam tawh i gen tawh amau tampi hong zui lo in ah, i nuntakna tawh i lahte pen amau hong zui pan ding uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kha lamah, hih pen bel thu in ah Sunday school sia siamahte a ding ahi zongin ah ministry te a ding hi in ah, thu i hilh ciangin ah mate, eite in ah Jesu i up ahih leh zong tua i upna ngiat pen i nuntakna i lahsak kul. Pasian i upna pen i zuihna thu, thu mi i hihna pen i nuntakna. Tun siang gen ni ei, Pasian thu um khat hi ding ahi a, i Facebook ah bangteng en post, i naupangten hong en e. Ahih kei leh TikTok tungah nang bangteng suaksak, i taten hong mu e. Tua ahih manin ah tuni in ah tu hun ah i tate i thusin zia pen kam tawh bek hi lo, i hilh bek hi lo in ah, i nisim nuntakna tawh hong zul uh hi ci-in ah, a tu cho in ah hih tengah ka gen nuam a, tua khit ciangin ah mihing limlim pen i thusin zia nam li om ahi ve maw. Pawlkhat pen a mit uh tawh a muhna uh tawh a sin uh ahi ve. No le no mi bangzah na kithei uh diam? Kei bang pen lamal, lathak bangzah takah nih vei thum vei ka za phial zongah ken lathak zui thei lo. Ahi hang a lamal mu leng bel nih vei maw thum vei maw tawh ken sa thei. Tua dan na om hiam mate? Ahi hang GPS leuleu pen en thei lo, aw bek tawh lem hi leuleu mate. In pawlkhat leuleute ciangah amau aw bek tawh a sin uh om. Pawlkhatte leuleu ciangin ah a khut uh tawh mate sem ngiat ding, ta ngiat ding. Tua ahih manin ah hih teng munah bang gen nuam ka hi leh, Lai Siangtho sim ding na cih uh ahih leh zong nitak ciangin ah pate aw, nute aw, hun bawl ngiat in ah pai vo, Lai Siangtho sim ni ei, pai vo, thu ngen khawm ni ei ci-in ah na seppih tungtawn un ah, ci ding maw, na hihpih tungtawn un ah i tate hong sin pan hi. Kam tawh Lai Siangtho sim o, thu ngen o na cih pen amau hong zui nawn lo ding uh. Bang hang? Amau i mitmuh ding om lo e, example ding om lo e maw. Tua bek tham lo in ah khat lai-ah a nuai-ah pen verbal learner mate, kam tawh ngiuncia muh tungah sin hi in ah. Hih in pen a taktak in ci ni ci leng pen sia siamah ahi zongin Sunday school sia siamahte a ding bel hi napi in, ei nu le paten zong i theih ding a kisam khat ah, khat veiveite na ta in ah khat vei nih vei gen a hong zuih kei ahih leh ama i learning system ci ding maw, a thusinna pen bang style hi ding hiam cih pen i theih ding thupi. Pawlkhat leuleu cianga a muh pen suai thei lian uh. A hiang na kam tawh na gen pen nih vei na gen zonga tel tuan lo, thum vei na gen zonga tel tuan lo. Tua hileh bang cih thei ding hia leh, gentehna banginah, kum 5, kum 6 naupangte a dih hileh lim suaisak mai ding, nipi zingsang a thawh ciang bangteng hih ding, thu ngen ding, a lupna bawl ding mate, limte tawh e, bawl dinginah a naian tungah hihsak ding, tua khit teh a manta a leh checksak lecin. Tua hileh i tapa in, i tanu inah visual learner ahileh ama hih ding bang hiam cih pen a man thei ding. Tua khit ciangin ah pawlkhat naupangte pen reminded kul lai ve maw. Tua dante ciangin ah, okay, tu zawh minute 5 khit ciangin ah ei biakinn pai ding. Na khedap na bulh khol lo. Hun pia ding e maw. A hiang ei pen bel pai tawh khedap bulhsak tawh a thuman lo tawh thuah ciangah kikahpih a biakinn tung thei e maw. Tua dan ahi lo nadinah tuninah i tate khat le khat i thusinna kibang lo i maninah hih pen ong lak hing. Tua khit ciangin ah thu khat a om lai a bang hiam cihleh koi zaw mu ding kam a nai pana, i tuni a ka gen pen ci phat zen le hang. A limin ong lak kei leh, a limin, a lai-in mate na sim ding uh ong lak le hang bang ci hiam cileh 10% of what we read cinah. Tu zawh nipi nih khit cianginah lai-ah a ki-at teng paninah 10% bek mate kiciamteh zo lai. Tua khit cianginah na zak uh pen tu zawh nipi nih khit cianginah bang cia leh 20% bek kiciamteh zo lai mate. Tua khit teh banga 30%, percent 30 pen ina pen banga le na mitmuh tawh na muhte uh pen kiciamteh. Tu zawh nipi khit ciang mate, sermon ahi phial zongin, banga seminar ahi phial zongin mate, thu le la khat peuhpeuh. Tua khit ciangin a banga le 50% of what we see and hear ci ahi ve. I muh le i zak maw, tua bek tham lo inah 70% of what we say. Tua ahih maninah tuninah Lai Siangtho bang zong kamlot ngah ding na deih vua ahih leh amau tawh i lot ngah kul ding. Sunday school sia siamahte in Lai Siangtho lot ngah bangzah takin hong pia inah en inn pan na ci kei vua ahih, i cihpih kei ahih leh amau a ding manphatna om dia? Om lo. Tua bek tham lo inah 90% of what we say and do. 90%. Na sep khop a na gen pen kiciamteh zo, 90% mate, tu zawh nipi nite kiciamteh. Tua ahih maninah tuninah Sunday school ah ahi zongin, biakinn ah ahi zongin, i thugente bangzah ya khai nung bangzah tu zawh nipi ni khit teh i phawk ding hiam? Tua inah i nisim nuntakna tua tawh kibang mah hi. Tuninah i tate kam tawh i gen bangzah amau phawk ding uh. Tu zawh minute 10 te maw, a mangngilh pah kha dih veve maw. Tua ahih maninah tuninah hih zong kong kenna inah i tate tungah kam tawh i gen khempeuh pen amau za a za na na phawk den nawn lo dih ahih maninah tua hih khat pen mate i phawk det ding thupi ding hi ci hinah hih tengah kong pulak a, tua khit cianginah a kizom inah USA ah i khamtung tawh kibang lohna khat ah child protection law om ahi ve maw. No zong thei kha nu cinah, ahi zonginah tua pen kitheikhial inah i tate a thuman lo cianginah kitai ding maw, sat ding maw, ci mai ni, kihih ngam lo, bang hang hiam cihleh 911 kisam kha ding ci thei uh ei ve va maw. Ahi zonginah a langlam panah bang om hiam cihleh pawlkhatte leuleu inah tua 911 ahi zongin a ki-report ding kilau inah kisimtat ahi ve maw. Ahi zonginah tuninah nu le pate Roma a lian 13 sungah bang na ci hiam cihleh hong uk kumpite thu i man ding Lai Siangtho in na gen a, amau i hong thukhunte uh mate Pasian in phalna om kei leh hong piang lo ding cih zong pen Roma sungah kigen ahi ve maw. Tua ahih maninah tuninah hih US te i upadi kia bek hi lo inah Lai Siangtho en le, sung en le hang zong Lai Siangtho lui hi ta leh, Lai Siangtho thak sungah hi ta leh mate a tom inah gen to le hang Pasian in thukhun tampi na pia lai ve maw. Israel te tungah ahi zongin, tua khit cianginah Kanaan gam a lut dih uh cianginah zong note nong mangngilh lo nadinah cinah thukhun biakpiakna dan ahi zongin, biakbuk lam nading dante ahi zongin a mate thukhun tampi tampi tak na pia a, tuate in bang hiam cihleh amah a mangngilh lo nading ahi zongin mihonpi tawh na sem uh ahih maninah khat le khat kideidanna, kimuhkhialhna om lo nadinah hih thukhunte a na kipia ahi hi a. Tuninah ei nang le kei zong USA i tun cianginah i gam tawh kibang lo ahih maninah i theih loh khat ahi mate, child abuse and neglect cih pen kong bring up nuam. Bang hang hiam cihleh child abuse cih cianginah en nu le pate na i banga le i thuhilh nop ciangah i satte tuate hi lo a, ahi zonginah tua pen hi lo ahih maninah sat ding ka cihna hi lo zaw inah child abuse cih nopna bang om hiam cihleh a tuamtuam om ahi ve maw. I simkhawm nia guai. Naupang tungah a na ding in gamtatna, kampauna, aw ahi kei leh naupang a kisap cih ciang well-being maw, awlmawh lohna hi. A tamzaw naupang i a theih mahmah innkuanpihte in naupang tungah gamta uh hi. Tua le bang hiam siamah aw? Tua ahih manin ah tua le bang dante child abuse hiam ci-in ah gen kikum khawm ni maw le. A masa pen in ah physical abuse, nu le pate i khut tawh i tate tungah i tutna mate, beng gawp maw, sawn gawp maw, ahih kei leh lok gawp maw mate, i heh ciangin ah tuate pen physical abuse hi. Tua ahih manin ah eite in khat veivei ciangin ah i gamdan in ah ta kha thei i hih manin ah, ahih kei zong i heh luat mahmah ciangin ah ta kha thei, ahih kei leh pawlkhatte in bang a hih puan khainate bang tawh sat kha mai maw, ahih kei leh ciang khut, sorry, kawnggak maw mate, ei lam bangin le i thuman loh ciang nute bangin kawm panga om ciang, bang a le munphiah bang man pakin kisat vat bak pak ahi ve maw. Tuate ciangin ah physical abuse hong hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih tengah a om nu le pate in ah i tate tungah i hih khak loh nading mate, tua pen kithei basak nuam hang a. Nihna ah hih pen a tamzaw nu le pate in i theih loh manin ah i hihkhialh tawntung khat hi. Bang hiam cih leh i kammal tawh i tate abuse hi hang. Lawmlawm teh, thau mahmah hi ve tawh nang. Hai mahmah, hai mahmah. Na u bang ngei mahmah lo. Mate, tuni-in ah amah zong amah i khuapa hong hanciam kei mah sam hi ven nu le pate. Khat veivei teh amah i khuak i bat loh pen en i tawsawn theih hi lo hi. Tua ahih manin ah i kammal tawh ei i tate ei ngiat in, mate, a thau a le zong thau luate an ne ken. Tuate in ah emotional abuse hi. Ahih kei leh thumang maw, na man kei ahih leh basement ah koih ding ka hi. Kua tengin i ci kei hia? I ci hiang ci kei ning, i ci hia cu maw te. Tua ahih manin ah tuate zong pen amaute na thuhilh nopna bel hi mah, ahi zongin ah a lau loh nading uh ci ding maw, a lin, hong lau, bang a le lau cih ciangin ah hong zahtak a, a lau ding uh thupi a, lau in ah nang tungah mailam ah bangmah gen ngam loh ding, tua pen lunghimawh huai kik zaw maw. Tua khit ciangin ah a thumna bang om hiam cih leh sexual abuse. Hih munah khat veivei ciangin ah nungak note hi zongin ah, ei lamah bel kibuan cihte khawng pen numei a tamzaw kithuak ahi ve maw. Ahi zongin ah hih tengah a om nu le pate, ta pasalte zong abuse thuak uh hi. A sia siamahte uh tung pan maw, ahih kei leh a lawm a gualte uh pan maw, ahih kei leh a coachte uh tung pan maw, ahih kei leh a lawmte uh kiangah a va giahna uh pan maw. Tua ahih manin ah tuni a ta numei a, ta tangval mate, a tangval no pianta dingte i neih leh ahih leh kua dante tawh kikhawl uh hiam? Kua dante tawh kimu uh hiam? Tua bek tham lo-in ah hih teng munah gamtat ngiat tawh hi lo-in ah, en bel upa video ci ziau maw hakin mate, tuate khawng lahna ahi zongin etsakna lim hoih lote ci mai ni. Tuate a kipan pen tuni-in ah hih tengah om nu le pate in ah hihte zumhuai ei ci-in ah na gen loh hang i tate in pen ei i theihna sang a tamzaw mate na na expose khin ta uh. Tua ahih manin ah tuni-in ah kua dan teng tawh Facebook ah ki-friend uh hiam? TikTok ah ki-friend uh hiam? Tua pen no na etcik uh kul hi. A lawm a gualte kiangah hawh ding ahih leh zong mate, kuate om ding? Sawmgiak bang ahih leh zong, ko bang ahi, bang le pawlkhatte bangin pen phal lo mahmah hi ve maw. Bang hiam? Gentehna bangin ah tuni-in ah hih tengah deihsangpate ci pak mai ni ei. Deihsangpate kiangah sawmgiak dingin ah khat, i tate pai ding. Deihsangpa le nu pen bel en thei hi ve maw. Ahi hang amau gel om loh kalin ah kua pai ding hiam en thei lo hi hang. Amau zong pen a mi muan uh zong hi kha mah ding. In accident cih pen accident, i lamet loh laitaka piang ahih manin ah tuni-in ah hih tengah a om nu le paten i tate kua teng tawh kithuah hiam? Koi mun ah pai uh hiam? A sang mah koi dan mite tawh kithuah uh hiam? A sia siamahte uh koi dan? Bus tawh pai uh hi leh a bus a paite bang, a bus mawtaw hawlte bang mate koi dan hiam? No i county le state bel thei lo, ko lamah bang hi leh pen naupang tawh kisai ngiat na sem ding ka hih nak uh ahih leh, clearance mate, a muh khingkhin sin ciang thum hong kingen ahi ve. Nambat khatna ah child abuse cihna tua i gen teng mate sem ngei lo. Nambat nih ah criminal background check kingen ngiat, tua khit teh fingerprint. Tua teng thum om lo a naupang tawh kisai nasep kisiau thei lo. Naucin nasep maw, ahih kei leh naupang zato ah maw, ahih kei leh sang ah maw, i sep ding, naupang tawh kisai i sep ding ngiat ahih leh, babysitter ahi zongin, child care ahi zongin, tua zahtakin ah naupangte thupisak uh maw. Tua ahih manin ah hih munah pen gamtat bek hi lo-in ah a lim etsaknate khawng a kipan pa ahih manin ah tuni-in ah na tate uh, a man khawng uh zong mate, a diakdiak nungak no cilte bang dan mante Facebook ah ten uh hiam? Tuate pen na etcik dih uh kisam mahmah ding hi mate. Tua khit ciangin ah child neglect, hih tengah bel Pasian thupha tawh ei bel om lian kei hangin ah, ahi zongin a thu kizom ahih manin ah kong gen hi a, tuni-in ah i tate i kisap nek le dawn puansilh nik tente i piak kei a, Ahih kei leh amau i well-being a dingin ah i neglect a hileh tua pen child neglect kici in ah a sia siamahte uh ahi zongin Sunday school sia siamahte in hong report thei uh hi. Tua pen ahi ve i lau ding mate, ahi zongin ah i tate thu i hilh ding, discipline i hih ding pen i lau ding hi lo zaw a. Child neglect maw, ahih kei leh den a i cih child abuse te mate, tuate i lau ding hi. Tuni in ah hih teng munah i tate a gilkial i hun ding uh theipipi in ah ei nu le pate khat veiveite vai i vaksan kha hiam? Sia siamahte naupangte ko ki-en cik mate. A gil a kial den mi, ahih kei leh khutcin hong tan lo mi, khuadam hun hi napi in ah puantung silh hong silh lo a, mawza tawh sang kah lote, khualum hun hi napi in ah puantung silh tawh hong paite, khualum mahmah napi in ah hoodie tawh hong pai a ahih leh tua dan naupangte pen ko sia siamahte in ah khat ta hopih in ah na lem hiam, na dam hiam? Nih vei thum vei gil hong kial a ahih, gilkial ahi a ahih leh hih pen child neglect hiam? A kikan hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nu i le pate in ah i thupi sak ding in ah mate, tuni in ah khuahun zui in ah i tate kisap zong i piak ding hi mah a, kha lamah Jesu a neih ding uh thupi mah a, leitung lamah zong mate, kha thu bek hi lo in ah amau i spirit, bang a le hih leitung lam a kisap uh mate, lungsim cidam nading in ah zong i panpih ding kisam hi. Khat veiveite en i tate i lungsim, ngaihsutna ahih kei leh a thuaknate uh pen thupit bawlsak lo kha mawk in tua in pen a tawpna ah amau le amau suicidal mate, kithah nopna ci ding maw? Ka nuntakna man nei nawn keng, kuaman hong it kei cih dang a kipan ngaihsun in ah a tawh, bang a le ahi lo lo mate, a gamtat khakna uh pen khat veiveite eite in ah child neglect i hih khakna hi. Tua banah bang om lai hiam cih leh bullying mate, hih pen bel i tate in ah naupang dangte a bully loh nading i theih ding thupi a, tua mah bangin ah naupang dang khat in ah i tate a bully loh nading zong thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bullying cih ciang ah bang hiam cih leh mi khat in ah, ahih kei leh sang naupang khat maw, Sunday school naupang khat in ah, a dang tungah mate, kammal tawh ahi zongin, gamtatna tawh ahi zongin ah, online panin ah ahi zongin, laikhakna panin ahi zongin ah, lungsim nawngkaisak nading, ahih kei leh amah gol zaw, upa zaw, pilna nei zaw ahih manin ah tua a hih detna pen bullying hi a. Tuni in ah i tate in zong in a naupangte, a lawm dangte sangin ah a gol piat zawk a, a zawh thawh piatna ahih leh en inn panin ah nu le pate in ah i tai ding ci ding maw? Tua dan a na hih loh ding hi. Tua mah bangin ah a langlam panin ah zong a zenzen in a sangkahna a lawm le gual khat in ah a bully khak a ahih leh zong a kisap a ahih leh sia siamahte kiangah va pai a va gen ding hi hang. Mangpau thei lo i manin ah hong kizawhthawh maw? I ci i sa kibang lo ahih manin ah hong kizawhthawh maw? Tua pen a hun lapin ah sia siamahte kiangah i pai a i gen ding mate. Tua khit teh harassment, hih pen den a i cih dan mah, thau luat hang maw, numei ahih manin ah, numei ahih manin ah mate, a na kisimmawhna, ahih kei leh, hih tengah bel i naupangte in a vekpi in ah Mangpau thei uh ahih manin ah buaihuaipih kei in cin. Pawlkhat sangah i ka sepna uh ciang ah Manglai sin thak pan uh ahih manin ah a tanthuat khawng mang mate, man lo ahih manin ah kisimmawhna cihte neng mate. Tuate pen, a hun lapin ah nu le pate in ah a sia siamahte tawh i kikup ding. Sang hong tun ciangin ah tuni in a siamah thu na mang hiam cih bek hi lo in ah tuni in sangah na lem maw, hong kisimmawh hia? Na lai na zo maw? A zawh kei a ahih leh zong tuni in ah nu le pate in report card na lak ma un ah a sia siamahte tawh kiho ding hi uh teh. Hih tengah report card ciangin ah report card conference kua mi bangzah na pai vua? Pai lo, pai ding a ngaihsun lo. Mate, report card cih pen a thupi khat mahmah khat hi mate, nu le pate. Bang hang hiam cih leh hih hun sungin ah na tate in lai zo maw zo lo bek hi lo in ah na dot ding uh. Ka tan instruction na piak ciangin hong zui hiam? A lawm a gualte tawh hoihtakin a kikhawl thei hiam? Ama i ata chet bang om a, ane chet bang om. Tua tungtawnin ah ken inn pan bang na huh thei ding? Manglai zekai maw, ahih kei leh tincha zekai maw? Tua leh ken inn panin ah bangci dan a na huh thei ding? Reading bang mate, zekai ahih leh hehpihna tawh a sim ding in ah nong puaksak thei diam? Tua pen na dot ding hun uh hi. Tua bek tham lo in ah a report card ciangin ah a mat a hoih kei ahih leh zong a bang hang a mat hoih lo hi lo zaw in ah ken bangci huh leng a kik ah a mat hoih ding hiam? Tua ahih manin ah ama i pau theih lohna hangin ah sangah a na kisimmawh khawng ahih leh zong mate, no nu le pate in ah a hun lapin ah sangah pai a a sia siamahte tawh na kimuh ding uh thupi ding hi, cih tua pen kong gen nuam a. Tua khit teh hiah discrimination hi bel thei ni mate, guai a kuamah tekin. I nasepna khawngah zong, nasep i siauh ciang min le mat hong thusak e, bahtate ia ciang ahi zongin, mimal hihna tawh ahi zongin, numei hih, pasal hihna tawh hong kideidan lo ding hi. Ahi zongin a nu le pate, i innkuan sungah i tate, ei Zomi sungah i ta pasal masate, i tanu masalte pen pasal lam i nu le pate i mintap kihi a, tanu nihna le tapa nihnate pen nu lam hi ven maw? Khat veivei ciangin ah tua hangin ah zong i tate lakah deidanna i nei kha hiam? Lai Siangtho sungah deidanna a nei kua le? Lai Siangtho lui sungah deidanna, a tate lakah deidanna a nei. A pengte. Rebecca, tua hangin a bang cia leh Jacob in zong a tate 12 lakah Joseph na tuam it se. Mate, tua ahih manin ah i tate lakah zong tuam itna i neih loh ding. A vekpi a kibang mate, a vekpi a it mah uh teh, a hiang matih mata tawh no i a piu mu pen, na tate un ah itna mah in ah a mu kha diam cih pen i theihsak ding. Tua leh, a tawpna lam neh toto ta hangin ah hun piakna tawh kisai khat gen in ah, tua mah in ah hih lim hong lak nuam ing. Bang hiam cih leh hih lim in ah naupangte kum 18 panin ah 29 hong tun ciang un ah ci, 75% ရာခိုင်နှုန်း in ah biakinn nusia, ahih kei leh kikhopna Pasian thu nusia uh a, 25% bek biakinn hong tung lai uh hi ci. Tua ahih manin ah tua a kikan ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, nambat khatna ah tua 25% biakinn hong tung kik mate, 18 panin ah 29 khangnote i a kidot ciangin ah bang kimu hiam cih leh, ni sagih sungah ni nga a innkuan kim un ah nitak an ne khawm uh. Tua khit ciangin ah thu nihna bang mu lai uh hiam cih leh, Pasian nasepna sungah a innkuanpihte tawh sem khawm uh hi. Tua ahih manin ah tuni hih tangah Pasian biakinn sungah nasem, biakinn sungah kihel i mahmah ahih leh zong i zi i tate tawh i sep khop ding a thupitna. Nitak an zong mate, i nek khop ding a thupitna. I nasep hun a kibang kei phial zongin ah, a tawm pen ni nga i ne zo kei zongin ah, nipi khat ah bangzah vei i tate tawh an i ne khawm hiam? Tua khit ciangin ah a thumna ah bang kimu, bang kigen, bang kici hiam cih leh, innkuan sungah kha lam makaih dingin ah, a tawm pen mate khat om uh hi, a nu maw, a pa maw. Tua ahih manin ah tuni ah innkuan sungah kha lam a makai kua i hi ding hiam? Nu zong hi kha thei, pa zong hi kha thei hi. Nu bang ahih leh zong pa in ah zong mate, i tate mai-ah khat le khat i kizahtak nading. Pa in hih a cih leh nu in zong i zuih kul mate. In ah a lina bang kimu hiam cih leh, a neu lai pan un ah hih Pasian nasepna biakinn sung maw, ahih kei leh Pasian nasepna limlim ah amaute i hih theihna responsibility mate ki-ap ahih manin ah hong khanto uh ciang, teenage ci ding maw, youth hong hi uh ciangin ah biakinn ah, aw, kei thupi, kei ka kisapna hih tangah om ei ci-in ah biakinn ah hong tung pan, bang a leh mie uh hi cihna kimu maw. Tua khit teh a ngana bang hiam cih leh, kha lam a dingin ah, ama i mentor ci ding maw, a ettehpih ding mate mi, a nu a pa hi lo, a dang khat ama i nuntakna om ahih manin ah, hih dante, hih 25%, kum 18 le 29 kikal a kimattan tin ciangin ah, hih nga teng hangin ah biakinn 25 ရာခိုင်နှုန်း tung kik lai uh cih a kimuh ciangin ah, tuni-in ah hih tengah om ei nu le pate zong i tate tawh koici danin ah hun i nei hiam? Pasian thu bek hi lo-in ah, leitung lamah zong mate, laisim ding, tuni-in ah summer ahih manin ah, nungin ah hiah, siapa hong vakpihna khat ah zong gen thei ing in ah, hong hawm sawn ding, tua tawh kong khup ding a, tua in bang hiam cih leh, naupang neu tam ite hih Starfall maw, hih pen free. Siamah Lian Nu, naupang tawh ka sep ciang free ka zot kul, ahih kei leh discount ka zot kul maw. In na phone uh ahih kei leh tablet ah, ahih kei leh computer ah na download thei un ah, tua pen starfall.com ahih kei leh Starfall app mate download le uh cin. Tua tengah tan lang panin, mucu panin ah tan 5 ciang a dingin ah, app a tuamtuam om maw, a tamzaw pen free, reading zong free. Okay? Free, ong kian ngeingai ta free ka cih leh mate. A zenzen in ah, tablet ahih kei leh phone tawh mate, naupangte et ding, pawlkhat ten bel screen time limit na uh ciang mate, na deih kei vua hi leh zong kingah. Computer tungah starfall.com ah pai le uh cin, tua tengah na tate uh a ding mate, free, bang a leh hoihtak a, ei lam hi bel, apple bel ball bal bang ci zin, a bang hiam i gen zong thei lo ei ve maw. A hiang mal khat ta a, a tan thot a kipan. Tua khit ciang CVC ci-in ah, consonant, vowel, consonant word te a kipan mate, ABC aw suahte a kipan pen, hih teng panin ah kisin thei in ah, cawngya pai lo e, tua hi ciangah amau a ding lem maw. Okay, hihte naupang vai e siamah na cih vua leh zong kingah, Unite for Literacy. Free. Kawllai le Zolai bel om lo. Manglai le, tua khit ciang pawlkhat Spanish ahi zongin a dang kammalte a sin nop vua hi leh hih tengah kilut thei maw. In ah, free, FREE, free. In ah, no nu le pa ten laisim, amau a computer in hong sim maw, tua khit ciang no zui kik thei. Tua khit ciang, bang a leh na theih lohte om a hi leh zong, tua tengah ama bang leh, a meaning om maw. Okay, middle school le high school te a ding Khan Academy. Tua tengah zong pen, i no kiangah om diam thei lo, SAT prep test khong zong kilut thei maw, in account bel na bawl uh kul ding. Tua khit teh hih tengah ka theh loh khat, na Sunday school sia siamahte uh le siapa na khak ning in ah, Learning K to 5. Tua zong free hi na, i tate summer sung lai sim ding a om kei vua le zong hihte simkhawm thei uh ci na mate. Na sim uh ciangin ah a Mangpau na thei uh kul lo. Hih bang lim a le, bang a le a yau. Hih in bang a gen ai tam maw? Mate, tua pen a kidong thei hi hang a, ka cih dan mah in ah, sang ah zong sem ka hih manin ah, nu le pate a dingin ah resource ka neih teng uh kong hawm sawn uh a, hih pen ko feel kia ding hi lo mate. A kuamah tekin zang thei in ah, a diakdiak staff hall bang zong tampi, kei bang ka tun cil kik, tua tungtawn a hih lamte i Mangpau a tanthuat sin kik e maw. Ei lam a pen British ai ciang a, ei Osua pen, ei bel Mangpau a paupau hiam a hong tel lo uh e maw. Tua dan ahi loh nading staff hall panin ah zong kisin thei hi cih tawh kong khum ding a, lungduai takin ah hong ngai nu le pate tungah lungdam a, hunte siapa tungah ka ap kik e leh lungdam e leh Topa'n thupha hong pia hen aw. Sorry, mangngilh ing ei, hong honsak kik pak ve. Facebook ukte le Pasian thu na zak nop vua le maw, hih Mister Forest. Naupangte lunglut dingah aman kimawlna tawh hih kawmpi thei maw, tua Mister Forest hi zong, screenshot na lak nop vua le aman naupangte lungnop theih dinga YouTube panin a Pasian thugenna khat hi cih tua hi ei. Lungdam ei. Lungdam hang ei guai. Zak nop hia le. Lungdam mahmah hang ei. Zat pah ngekngek ding vive ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. I vekpi in ah dingto ngeingai in ah, tawpna la sa ding hang a, tua khit takteh lungdam kohna, tawpna thungetnate hun khempeuh a mansak hi ding hi hang. Lungsim le aw in Topa phat ni, ama sung ka kipak ni. Ka inn sa ning lamdang hong itna, ken sa sa ning hi na. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna khawlna ngah ding ama kiang, Topa Pasian, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa, kote lakah nangmah in ah na tanu Siamah Lian Nu nong sawl a, ka pawlpi uh a dingin ah nangmah in ah Topa, nangma thu le hih leitung thute hong puak dingin ah Topa, nong zatsak man ah lungdam kong ko uh hi. Tuni in ah amah hong pulakkhiat khempeuh Topa Pasian, ka pawlpi sung uh ah a kisam mimal khat ciat tungah Topa, zat theihna le nuntakpih theih nadingin ah Topa, nangma Kha Siangtho in mimal kimah na hong sem ta in. Lungdam ung, na tanute mahmah zong hih panin ah zing ciangin ah Philly lam zuan kik ding ahih manin ah, nangmah in ah hong kithuahpihsak inla, hong tonpihsak inla, lam tawntungah cidam ludam in ah ciah theih in, cidam ludam in ah inn lum lo lum a tun dongin ah na tanute nih nong kepbitsak ding zong hehpihna kong ngen uh hi. Hih tengah Topa, naupangte tung ahi zongin ah, Sunday School siamah teng tung ahi zongin, pawlpi mi mimal khat ciat tung ahi zongin ah hong puak uh thu le naupang pattahzia khempeuh Topa, nangmah in ah na hong sem inla, mimal tung a dingin ah Topa, nangma gam a dingin ah ka khantoh semsem na hong sak ta in cin zong hehpihna kong ngen uh hi. Tuni kikhopna le nangma biakpiaknate nuamtakin ah nong gualzawhpih, nong ompih man ah lungdam ung. Tuni in ah ka zak uh thu khempeuh in ah Topa, nangma minthanna hi in, mimal khat ciat in ah ka nuntakna uh ah ka nuntakpihna hong sak ta in. Tu-in hih pan kikhen ding hi ung. Tua hong tung ding kal tawntungah nangman hong tonpih a, hong kembit in ci-in ah lungdam ko kawmin Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, Topa thupha.